Хәйерле көн, хөрмәтле дуҫтар. Мин Файзуллина Эльвина Рәфис ҡыҙы. Ҡырмыҫҡалы районы Бишау-Уңғар урта мәктәбенең 6-нсы класс уҡыусыһымын. Мин бәләкәйҙән үк ҡурсаҡ уйнап үҫтем. Әле лә беҙ уларға күлмәк тегәбеҙ. Минең өләсәйем Фәриҙә Фәрит ҡыҙы. Ул оҫта ҡуллы тегеүсе. Бында ул мендәр тештәрен сигә һәм кофталар, башатайҙар, шәлдәр, ултырғыс япмаларын бәйләй. Беҙ бында ҡурсаҡҡа күлмәк тектек. Ҡурсаҡҡа күлдәк тектем. Ҡурсаҡҡа күлдәк тектем. Ҡыҙыл еп менән сиктем. Камзул тегеп кейҙерҙем. Сәсен таҫмалап үрҙем. Рәхмәт әйтә ул миңә һөйөнөп кейеменә. Өләсәй, был башҡорт ҡыҙҙарҙың күлдәктәре нисек килеп сыҡҡан ул? Һөйләп китәлмәйһеңме? Тегенсе булам тиһең балаҡайым булыр һәм Алла бирһә, афарин. Башҡорт кейеменең стиле күсмә халыҡҡа хас инде. Башҡортлар йылҡысылыҡ, малсылыҡ менән шөғөлләнгәннәр бит инде. Башҡорт халҡының инде ниләре үлән сүсләренән сығарылған туҡымалар инде. Шуларҙан матур итеп оҙон еңле, бал итәкле, оҙон күлмәкләр кейгәннәр. Эстән киң ыштандар кейгәннәр бит инде башҡорт халҡы. Матур ҡыҫҡа камзуллар кейгәннәр. Ул камзулларҙы тәңкәләр менән биҙәгәннәр. Башларына таҡыялар кейгәннәр. Бына тәңкәләр менән биҙәлгән менән кейгәннәр бит инде башларына. Матур бал итәкле күлмәкләр. Биҙәлгән бына ниләре. Бик матур итеп бит инде. Бик матур. Шунан 20-нсе быуатҡа тиклем йәш быуындар инде. Шунан урта быуын халҡы инде сағыу төҫлө кейемдәр кейгәннәр. Йәшел төҫтән бит инде. Шунан һуң ҡыҙыл төҫ менән нитеп инде. Шунан һуң сағыу төҫлө кейемдәр кейгәннәр инде. Бик һирәге генә күк төҫтән кейгәннәр. Һары төҫлө күлмәкләр. Шулай итеп ебәктән кейгәннәр. Шунан һуң бына үҙегеҙ күреп тораһығыҙ бит инде камзулы ниҙән бәрхәттән эшләнелгән. Еләне бәрхәттән тегелгән бит инде, бик матур итеп тегелгән. Шулай итеп аяҡларына кәлүшләр, күн итекләр кейгәннәр. Башҡорт халҡы бит инде. Шунан һуң бына тәңкәләр менән биҙәлгән түшелдерекләр кейгәннәр. Менә шулай бик йәмле итеп сәсләрен менә шулай сулпылаптырып матур итеп үргәннәр. Башларына бик матур таҡыялар кейгәннәр бит инде. Менә шулай тәңкәләр менән биҙәлгән, бик матур итеп эшләнелгән. Шулай итеп ҡыш көнө толоҡ, бишмәт кейгәннәр. Шунан балдаҡты бит инде сүкеп эшләгәннәр, бик матур балдаҡлар. Аларҙы ҡалыпҡа ла һалғандар, селтәрләп бик матур итеп эшләгәннәр. Шулай башҡорт кейеме лә, халҡы ла бик бай бит инде ниткән, бик бай итеп кейенгәннәр инде, иркен итеп. Ир-затлары ҡатын-ҡыҙ кейеменән айырылып торған инде, биҙәлеше, ниләре менән, тегелеше менән. Ир-затлары күлмәк кейгәннәр, ыштан, башларына түбәтәй бит инде, аяҡларына кәлүшләр кейгәннәр инде, кәсәкиләр кейгәннәр. Шулай итеп кәсәкиләр кейгәннәр. Рәхмәт инде өләсәй, бик күп мәғлүмәт белдем. Бына бик
бик матур күлмәкләр бит инде, бәйләнгәне лә бар, бик матур нителгән, тегелгән, бәйләнгән бит инде. Шулай итеп, рәхмәт игътибарыгызга. Рәхмәт күп иттереп.